Sa padagos na pag-arangkada sa Kabicolan Kantarabangan Caravan Program kan Ako Bicol Party-list, sa pangingenot ni Congressman asin House Committee on Appropriations Chairman Elizalde Co, asin Congressman Attorney Jill Bungalon, 500 na mga residente hali sa Libon, Albay, ang panibago na naman na natabangan sa programa kang partido. Kung sa insan lindong kang programa, dahil nakaipuan pang magpasiring sa health centers o hospital kan mga benepisyaryo huli tabitbit na kang partido ang mga libreng serbisyong medikal. Araw kan libreng laboratory test, dental services, libreng bulong asin vitamins. Salamat namin. Dito nag-tarabangan. Marami talagang natutulungan nila. Lalo na yung mga hospital, ganyan. Nararamdaman may sa puso ako, may diabetic. At saka gusto ko tudae ko. Tapos pinili ako nila ng request. Punta daw din sa Legazpi. O tuwan-tuwan naman ako dahil natulungan ako ng caravan. Nagkaigo man yung local recruitment ang San Jose Incorporated. May libreng hilot, haircut, manicure asin pedicure man. May libreng wheelchair pa para sa piling persons with disability kan banwaan. Ginibon aktibidad sa covered court kan Libon Community College sa Barangay Zone 1 kan nakalis na Biyernes, Hulyo 26. Objeto kang partido na matabangan ng mga kababayan urog na itong mga pamilya na nasa laylayan. Asin may pangangaipong medikal na kung minsan ang pigpapasipara na sana ang kamatayan darakang kawaran in budget. Marhay na salud, bako lang importante para sa personal na benepisyo, kundi para man ini sa satong pamilya, asin bilog na komunidad. Mientras tanto, padagos man na nagiging posible ang programa huli sa dayong untok na suporta sa advokasya kang partido kan Tanjuling Hospital, PNP, Coast Guard, BFP asin Philippine Army. Para sa mga baretang tatak Bicol, Mae Arango.